Êvara bixêr guhdar û bînerên Bûyer FM ji Qamişloyê hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin her wiha bi rêya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî lê me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê kir. Îro ji mêvanê xeleka bernameya me nivîskar, helbestvan û çîroknivîs Ebdulrehman Mihemed Mihemed e. Dembaş mamoste tu bi xêr hatî. Gelekî bi xêr e ser çavê me hûn û temaşevanê we û kesê ku li me guhdarî dike. Gelek spas mamoste. Belê guhdar û bînerên me destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyan û xebata mamoste Ebdulrehman amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar, helbestvan û çîroknivîs Ebdulrehman Mihemed ji zayîna sal 1965 li gundê Xezna yê gundewarê Hesîçayê, xwendina seretayî li gund xwendiye û ya amadeyî û duwayî li Qamişloyê qedandiye. Ebdulrehman Mihemed ji salên notî ve helbestê bi zimanê erebî dinivîsîne û nivîsên xwe di hin kovar û rojnameyên sûrî de diweşandin. Piştî sala 2010an nivîskar Ebdurehman Mihemed dest bi nivîsîna kurteçîrokê kir û êdî bi rehetî wî nivîs, helbest, çîrok û gotarên xwe li gelek malper û kovar û rojnameyan de weşandine û di rojnameya Ronahiyê de dixebite û qurçikeke wî ya wêjeyî di nav rûpelên wê de heye. Ebdurehman Mihemed weke yek ji endamên damezrênerî yê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ye û heta anha li nav wê weke Hevserokatiya Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ji sala 2016 ve dixebite. Ew ji sala 2012 ve bi zimanê xwe yê zikmakî jî dixwîne û weke xewnekî ye jê re ku ew bi zimanê xwe yê zikmakî binivîsîne. Xelatên ku mêvanê me bi dest xistine ev in, Xelata Pêşbirka Çîroka Kurdî weke rojnamevan, sal 2015, Xelata Mehrîcana Kurteçîrokê ya bi zimanê Erebî, sal 2016. Di Mehrîcana Osman Sebrî de di xelat bûn Behra Ebdurehman Mihemed ya kurteçîrokê û ya gotara bi Erebî. Cardî weke rojnamevan xelata Mezlûm Bakok ya ragihandina azad sal 2023 standiye. Çar berhemên nivîskar Ebdurehman Mihemed yên çapkirî hene ew jî ev in, Ewraq Kurdistanî ye, Eşq el-Ezmîne el-Memnû'a, Mûzekkerat Xerîq, Wedaa en-Nasik el-Exîr. Ebdurehman Mihemed li gel malbata xwe li bajarê Qamişloyê jiyan dike û lê jî kar û xebata xwe dimeşîne. Dîsa şev baş guhdar û bînerên me şev baş mamoste Ebdurehman. Baş e mamoste wilo berî pirs û bersivan ka em bi helbesekê dest pê bikin. Çi nerîna te yî? Serçavim. Rastî yanî kesê helbestvan incex ji êş û azarê xwe datîne, ji kêfxweşiya xwe datîne. Lê pirê wêna ji êş û azarê kesê derdora xwe jî datîne ji ber ku kesekî ku bi tena xwe jiyan bike ez bawer dikim nikare jiyan bike. Jiyan înce xweş e ku bi kesê derdora mirov û kesê ku mirov wana jî bandor dibe û belkî mirov jî wana bandor dike. Helbestek biçûk rastî mamoste cihê wê nabihişt be Semer Diriyayî. Silavê me ji bo malbata wê jî û di vî cihê jî em sersaxê ji wan ar dixwazin. Xwişka wê na mamoste Ebîr Diriyayî helbestek danîbû. Rastî dema ku min bixwend ji hundir de ez hinekî hejandim. Ji bo wêna jî me jî wek bersivekê da û hin jî wek mafekî ji mafê mamoste Semer. Belê navê helbestê. Navê helbestê Xezaletun fî qelbî nayî. Xezaletun fî qelbî nayî. Kerem. Tilke Semer. Tilke Semer la tuğlequ ebwabul werdî dûneha. Tilke Semer. La tuğlaqu ebwabul werdî dûneha wela yurafu lilhizni cifnun illa fi hudûrî giyabîha tilke semmûre tilke semmûre tehmilu nayate amûda ve qamişlo tehizzu xulxaleha feyeskeru şermola ve orkêş cerîh yudammidu qelbehu tilke cirahuna lemma tezel tukefkifu demeha ve dem'aha tilke elwanu mersemiha نفرت من لوحاتها العذراء تلك غزالة تستوطن قلبي وقلبي على جرح وملح يهيل الدمع والحزن وشاح. Saet xweş mamoste. Belê em destpêkê ji zaroktiyê dest pê bikin ew jiyana li gund mamoste Ebdurehman çi ji wî heyamê tê bîra Ebdurehman Mihemed û hîn di bîrdanka wî de hîn mayî rûniştî. Rastî mero dibêje zaroktî lê ew heyvanê mirovatiya meroyî. Belê. Ew zaroktiya ku mero jiyan dike bi gelek hawa xêzê xwe li bîranînê mero dike, li jiyana mero dike, li danûstendina mero dike. Ew tiştê ku di bala mero dimîne ez dibêjim belkî tiştên pir hindik jê dirin. Ew tiştê pir pir mezin dimînin. Ew çûna dibîstanê, ew çûna çele havînê em tê bîra me dibîstana me sê kîlometre dûrî me bû. Her sibeh em diçûn her nîro em vedigeriyan carna dibû êvar jî heta ku em digihên malê. Em baş diwestiyan. Ew mamosteyê me ne ku pirê wana ji em bêjin ji bajarê mezin bûn, ji Himsê bûn, ji Hema bûn, ji Şamê bûn, ji Latqiyê bûn. Pir bîranînê mirov wana jî hebûn. Bi wê riya ku rojê saetek çûn saetek hatin bû. Bi wan hevalê mirov re bû ew kesê ku ji temenê me bûn ew jî. Em bi rê de bi saetkê diman, me carna li hevdû dixist, me carna henek dikirin, me carna dikeniyan, carna jî em belkî em ji serma de em diwestan, em digiriyan jî. Ew rengê gund di raporê de jî we got xezna, xezna û elawî weke du cêwiyan. Yanî tu bêje ez ji xezna jî ji dayik bûme yan ez ji elawî dayik bûme, tu cudabûna yê tune ji ber nêzîkî 200 gavî nêzîka hevdû ne yanî. Ê ew reng û resmê gund hîn di xeyala me de ne û heta roja îro jî em her demekê ku bi dest me dikeve em dirin gund. Em dirin Em rastiyê ez bêjim em jiyana xwe nû dikin. Em bîranînê xwe nû dikin. Em bîranîna bav û dayikê xwe û hevalê xwe û dostê xwe em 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 nû dikin. Ew çûna me nî ku em çûn ber karik û berxika ew dengê dengê meşka dayika me ez bi rastî bêjim heta hîn roja îro hîn li ber guhê min e. Ew dengê wan hechecîka sibihê. Bala xwe bidê senfonîk rastî jî ew dengê meşkê û bi dengê Wê wan hechecî kare ewa tiştekî musîqa ku bû hetanî aneka li ber guhê me yî û bi geleka ji van bûyerê wilo ji wê jiyana hanê di wan her hetanî emrê em bêjin temenê 12 sal 13 sal ku em li gund bûn di wir de em karin bêjin yanî heyvanê mirovekî hat danîn. Jiyana mirovekî jî hat xêzkirin û wê wê bimîne jî heta ku mirov jiyan dike. Belê zaroktî ew qonaxa ku mirov him fêrî jiyanê dibe, him fêrî xwe dibe, him jiyanê nas bike, ew hûrbînên berê, ew bîranînên berê heman wilo bi heman wêneyê xwe hîn wilo di bîrdanka temayî baş wilo wesif dike. Baş e mamoste. Em nas bikin çawa hûn û hezkirina ji wêjeyê hûn rastî hev hatin? Rastî ez her demê jî dibêjim belkî kesê herî bêtirê ku ez pê bandor bûm kesayetek nexwendî bû. Rehma Xwedê lê be cihê bihuşt be bavê min. Bavê min bi bi temenê xwe dor 60 salî bû çû ser dilovaniya xwe. Ama gelekî geriyabû, gelekî serpêhatî dîtibûn, gelekî çîrok dîtibûn, gelekî danûstendinî nabû geleka re hebûn. Bi taybetî jî di belkî em gelkî negihiştin wê wextê lê ew gihabûnê ode hebûn. Bi erebî jî digotin reb'a ew yanî medafê bi wê rengê hebûn. Ew ena ew ew odana ew dema ku wek anaka wek em bêjin navendê çand û hunerê bûn. Eyn ew rola wan hebû. Ê ew jî ji ber ku li gelek deverê wilo ku didîtin û gelek çîrok û serpêhatî didîtin û ji bigir ji ji gund ji Elawî û ji berî wêna jî di gundê Golê bûn dikarin bêjin ji Bexçe ji Tal'a ji gundê Gemo ji van gunda giriyabû. Danûstandina wîna jî bi pir navdara re jî û bi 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 axar û bi bi van kesê wilo re hebûn û li jêr jî heta nêzîkî Şedadî wana jî geriyabû diçû dihat lêkirin dikir. Ê ji ber wilo astek pir mezin ji wêjeyê, wêjeya a devekî me jê digirt. Pirê strana hebûn de stranê dengbêjiyê hebûn. Em carna jê radibûn me dinerê ku wa em kurmancê me dibê dinihirîn, di ber xwe de distira. Û gelek çîrok jê hebûn. Ew ê hezkirina ya destpêkê ew yek jê bû. Ya din jî malbat wek xalanê me ewana jî Ew jî kes in ku ji roja xwe de kêfa wana ji nivîsê ji wana re hat. Yek ji wana ew jî çûyî ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê be xalê min Mihemedê Seyid Hisên Yêsîtî. Ew jî kesek ji kesayetê pir binavdar bû di Qamişlo de jî berî nêzî du sala çû ser dilovaniya xwe. Em bêjin nebêjin bandora vana li me hebû û me dixwend jî kesin mamosteyê ê ku Yanî yanî wana jî em fêr dikirin, wana jî bandora wan jî li me hebû bi rastî. Ema ne wek ji warê pesindanekê ku mirov xwe bipesinîne. Ji zaroktiya xwe de jî tê bîra min dema ku me got ew mamosteyê me ku ji ji wan bajarê mezin dihatin wek têbînîkê dikirin nav defterê xwe de ev kesaya, ev zarokaya Lê miqate bin wek têbînîkê ji mamosteyê ku piştî nar bêj datanî hinekî jî rê û hinkî hayê we jê hebe baş. Di derbarê te digotin. Ew ew derbarê me digotin. Ew têbîniya wan a ma wek têbînîkê ji min re jî. Bandor li te bû. Bandor li me bû. Xasûsum zarok. Û hem bi hin li gor derfetê ku hebûn em jî fêrî vê çanda hanê û vê Wêjeya hanê bû. Hezkirina te ji xwendinê bandora mamosta lê hebû, ew têbîniyên ku digotin ev zarok jîrî lê miqate bin, her wiha bandora malbatê hebû, bavê te ku mirovekî pir geriya bû, bi wêjeya devikî zanibû. Ev her wiha malbat te behsa xelanê xwe jî kir. Baş e mamoste, we kengî dest bi nivîsînê kir? Yani ez dor belkî zaro bûn ne ne temenekî mezin yanî hinkî hewldanin me hebûn ku mirov binivîsîne belkî ne ew nivîsa em rastî bêjin nivîs bûn lê hewldanin hebûn di wê demê de jî em bêjin tevgerek hinkî a xorta hebû bêtir danûstendinê min bi Salên notî di te dest pê kir? Me re hebû berî berî notî ê ewana bûn wek yanî hewldana lê piştî wêna di notî de ez karim bêjim hinkî Bêtirê wêna wekî min dibêjin hinkî ew hewldanê hanî meya piçekî wek heyvanekî jêr çêbû. Hinkî me dest pê kir. Yanî hewldanin em bêjin karin bêjin hetanî astekî pir yanî adî bûn jî ne na û hewldanê pir mezin bûn. Lê wek helbest û rastî helbesta ku hat nivîsandin û bû a çapkirinê Di wê demê de Mecela Mewasim hebû a Yekîtiya a Îttîhad Şebîbit Xalid Begdaş hebû ew di wir de me çap kir piştî wina jî rojnameya Tişrîn hebû me di wir de jî çap kir yanî wek tê bêje bi rengekî resmî ku xweşik hat Helbesta ew ku hat çapkirin di 97 de bû. Helbestek di rojnameya a Tişrîn de bû. Ew helbesta yekem bû ku hat çapkirin ji min. Baş e mamoste niha te behs kir. Destpêkê hewldan hewldan bûn ta ku meya û di astekê baş de ku ew helbest bê belavkirin di rojnameya Tişrîn de her wiha di kovara Mewasim. Çawa ew ew zanebûn meya we ji kêr dixwend çi berhem bi dest te diketin? Yanî bi rastî evaya hebû. Çi. Çi pirtûk ba, çi kaxetek ba min erdê bidîta heger ku min bidîta ku nivîsek li ser divê ku min bixwenda yanî. Eşqa min gelekî ji xwendinê re hebû û belkî ew derfet tune bû ku em herin em bêjin herin mekteba û wek anaka em bêjin pêşengehê pirtûka û pirtûka bihewînin û lê Li cem nasa, li cem mamosten me hebûn di pirtûkxaneya a medresê hebû piştî wê ne mamosteyên me hebûn yanî wana jî alîkarî bi me dikirin em mihtacî pirtûk bana tiştik bana ji kê re ba me dixwend û zimanê min ê kurdî jî wê çaxê derfet tune bûn bêtirê wêna bi zimanê erebî bû yanî Ji ber wilo kî ji van nivîskarê ereb bana Taha Husên ba, Nazikir Melaîkê ba, Taybet yê ku helbesta helbestvan. Ji Bihtîrê re ba, ji em bêjin ji Mihemed El Mexût re ba, ji yanî Taha Husên re ba, kê re ba dest me diket. Ew derfetê ku em îxtiyarat yanî em çi ji te re bêjim em hilbijêrin tune bû. Çi bi dest me diket me dixwend yanî. Baş e, demek şêweya nivîsînê ya yekem li ba te helbest bû yan çîrok bû? Helbest. Helbest. Aha. Pir baş e. Niha ew qonaxa destpêkê liv û tevgera rewşenbîriyê wê çaxê çawa bû mamoste? Wê çaxê rastî bi taybetî jî di aliyê kurdî de hebû lê bi rengekî veşartî bû em tev di vê nazanin. Bi rengê erebî jî ji xwe Yanî her car dî te bişanda cîkê ber di wê de belkî hinkî kesekî got te te bispêre xwe heba ya kesî got te bigire ber xwe ji te re weke min dibêjim bibe wasita te ya meselen piştgiriya te bike hinkî tiştekî wilo hebû. Belkî derfetek hat meselen di tiştên de wilo me me çap kir lê piştî ne ew derfet û em bêjin ew sazî û kesê got dest te bigire û û alîkariyê bi te re bike û ew mijûlbûna bi kar re, bi xebatê re, bi rewşa jiyanê re ji xwe di 2000 û ji 1099 de hetanî ez bêjim 2010 teqrîben ez bi carekê jî ji xwe ji nivîsê yanî nivîsa eşkere û çalakiyê ê em bêjin ê çandê wan a em hinkî dûr jê ketin rewşa malê, malbatê û çûn û hatinê wilo. Ama jê û pê bi car dijî derfet hatin car dijî Wekî kesekî goşxew re bi carî me dest pê kir. Pir baş ka em li helbestekê din guhdar bikin. Helbesteke dî Setair Setair û me. Nizam belkî hinkî yanî sernivîsayê na jî hinkî xerîb bi. Ema wilo nizanim carna jê yek dikeve halakê dê bêhemdî te nerî tiştin Ji ber xwe bitên ez gelek cara mamosteyê me jî dibêjin û ez jî dibêjim ew fikre dema gotê mero ew terzê gotê bîra mero wek çûkekî ye gote girt baş e gote negirt bi dû nekev. Nema vedigere? Nema vedigere. Setair me teteselelîne min defatiril giyab. تتسللين من دفاتر الغياب الليل أغمض أبوابه أسدل على الأحلام ستائر النعاس تتسللين من دفاتر الغياب الليل أغمض أبوابه أسدل على الأحلام ستائر النعاس ونجمة غافلت اللصوص فأينعت في سمائنا سكينة تنسابين وديعة كحلم عطرة كبرتقالة ناعمة كحلم بري تمهلي تمهلي كي أعد لك تمهلي كي أعد لك زوادة الصعود تعويذة لقنتها لي أمي وكراسي القديم تمهلي كي تشرق الشمس تمهلي كي تشرق الشمس في حضرة بهائك واصعدي عليائك ضحكة لا تتقن الدبول Wey saet xweş. Mamoste di derbarê şêweya nivîsîna helbesta Ebdulrehman Mihemed çi dikar ji me re biaxive. Her wiha bêtir malikên wan helbestan behsa çi dike, balê dikişîn li ser çi, dora çi digerin? Yanî helbest an em bêjin helwest an em bêjin. Ew tiştê ku di hundirê mirov de heyecanekê çêdike, tiştekî di hundirê wîna de nahêle ku rehet rûnê. Tiştekî ku dibîne ku divê ku ku bi rengekî, bi hawayekî divê ku em bêjin wek tabloyekê çêke. Ew kesê ku şêwekar e radihêje wê firçeya xwe wan rengê xwe tîne bi ser tabloyekê têne bi rengan tabloyekê dinivîse. Kesê ku helbestê dinivîse ew jî kesekî şêwekar e. Ew ew ji wê tabloya xwe bi tîpa dinivîsîne. Ew tîp wîna ji ku tên ji pirrê wêna wek tê naskirin jî belkî ne gelkî di cihê xwe de bijî lê ji êşê tê, ji xemekê tê, ji em bêjin ji pirsgirêkê tê, ji hestekê tê ku belkî te her kesî re nikaribe ew tiştê di hundirê xwe de tu bêje. Ema di wê demê de hevalê herî baş û hevalê herî ku tu karibe tu wîna bersiva hevdu bikin ew te guhdarî dike û tu jî jêr dibêjî bê tu bi çi dihise, bê hundirê te çi ji te tu çi ji xwe re dibêje, wê demê incex pênûs û kaxez bibe bersiv ji mirov re. Ew wê çaxê bersiveke rast dide te û hevalekî tenî pir wefadar e. Tiştê tu jêr bêje wî tiştî dinivîsîne, xêz dike û tiştekî ne lê zêde dike ne lê kêm dike. Hevalekî wefadar e, hevalekî bi rastî bi mirov e. Demek helbestên te li ba te mîna hevalan. Her helbestek hevalek. Yanî bi rastî jî wek wek ku te te pesn da hevalek e, kesek e, beşek din ji ruhê mirov ye, ji jiyana mirov ye. Ji ber her helbestek wê behsa êşekê bikin. Hate got helbest ji êşekê derdikeve. Her hevalek jî alîkarê ku derbirîna êşekê em bikaribin. Ew êşa jî bi bi gelek renga tê derbirkirin derbirînkirin. Wê derkeve. Êşek bi gelek renga tê jî êşek dayikê ye, êşek malbatê ye, êşek welat e, êşek şehîdekî, êşek belkî carkê êşekî ku birîndarbûnekê bi ra bijî yanî. Lê her êşek û bersivek wêna jî heye. Bersiva her êşekê jî yan êşekî wilo radixe. Mamoste niha te behs kir dibe ku êşa dayikekê bi yan êşa yarekê bi yan êşa birînekê bi yan êşa şehîdekî bi ku mero li dû wî binivîsînî û mero bi bandor bibe. Mijarên bêhtir ku di helbestên te de wilo çi behs dikin bêtir? Yanî bêtirê na em em di civakekê de ne kesê derdora me mirov bi her kesê derdora xwe mirov bandor dibe mekaneka me got jî meselen divê dema dawî de Pirê helwesta derketin ev şehîdê me nî ku em bêjin ku hatin şehîdxistin, ev bûyerê derdora me ku çêdibin, ev em bêjin carna jê belkî tu kesekî bibînî ku çavkî xwe winda kirî ya tu kesekî bibînî ku li cem em bêjin tenduristiya wî na nesaxlem e, belkî car yanî tu çawa binere illeh Tiştek bandora xwe li me re dike. Û ez bawer dikim helbestê Abdurehman Mihemed bi xwe bi gelek renga him ê welatî, him em bêjin ê berxwedanî, him em bêjin ê yanî ê li ser dayikê, li ser zaroktiyê, li ser gelek hewa jî hatin danî belkî ev ama di helbestê wilo sivik me xwestin û em ji kesê ku li me Guhdarî dikin em ji wan re bêjin her yek û kulê di hundira wî hundirê wî nade bes wî me nexwest em zêde kulê wan jî zêde bikin. Pir baş mamoste berî em bên behsa çîroknivîsê bikin helbestvanekî wilo taybet pê bandor bûyî yan jî di xwe dibînî ji kîjan dibistana helbestê? Xwedê ez dibêjim a rast helbestvan bi medresa nayê girêdan. Helbest e û tê. Çilo tê, bi çi rengî tê, çawa tê, ew wek em bêjin ew şahînşaha zemanê xwe ye. Ew bi çi rengî helbest tê, ew ew xwe li ser mirov ferq dike. Ti carî ez min nekirî û ez nikarim bêjim ez ê di vê helbestê de wilo deynim û ez ê bi rengê remzî deynim ya ez ê bi rengê tecrîdî deynim ya ez ê bi rengê waqeî deynim ya wilo ne. Helbest ew tê û tê nivîsandin. Bi çi rengî tê? Ne ne girêdayî ti medresayî. Belkî bêtirê wê îja dema ku kesekî tê ku kesekî ku şopîner be, kesekî ku lêkolînvan be ew bê bixwîne bêje helbesta Abdurehman bi vê rengî dire ya bi vî alî dire ya bi vî alî dire. Ez dibêjim belkî ew Mero nikare xwe bipesinîne. Bêtirê na kesê ku ji mero dixwîne û kesê ku şopdar e ew bêtir kare bêje bê ev helbesta ya bi kîjan aliyê didire. Baş e li vir dixwazim tu behsa çîroknivîsê bikî mamoste. Destpêkê çima em bêjin di ber helbestê re çîrokê te nivîsand? Belê. Yanî ji xwe hesta herî mezin hesta a a helbestê ye lê carna jî helbest têrê nakî. Tiştê bi taybetî ji ku 17 salê dawî de ku di herêmê me de çêbûn helbest tê nagihişte tenê. Belkî me roj ji hundirê xwe de jî tê nagihişte. Û ev hewldanê ku me dan jî ez nabêjim me me bersiva tiştê ku dibe me da. Lê di gelek cara de me dixwest ku ez tiştekî deynim lê helbestê têrê nedikirî. Bi taybetî jî ev meselê penaberbûnê, ev meselê van min got ev yanî hewldanê ku herêmê me bên dagirkirin, ev tiştê ku tên kirin, ev rewşa ku tê guhertin ku 24 saeta pênûsa te di destê te de bi tu binivîsîn li te têrê nakî. Ji ber wilo jî bê hemdî xwe min dît ku ez ez carna jî ez çîrokê jî datînim. Û rastî jî Belkî carna jî ez dibêjim ne ne eyb ne kêmasîk e yanî ew ew yanî mexzûnê mero ew tiştê ku di hundirê mero de belkî têra bi helbestê tu wê bersivê nikaribe bide. Ê ji bo wêna jî min dît ku ez bê hemdî xwe ketim warê çîrokê dijî. Çîrokê bêtir bersiva van bûyerê pir mezin dan. Belkî carna jê helbestek Tiştekî gelekî gotinê gelekî biçûçikî bersivkê pir mezin dide ema ne ne bi wê şirovekirina mezin carna jî di çîrokê de te tu bêtir kare Belê. Pesnê wê nabide tu bêtir kare şirove jî bike. Pir baş e mamoste em behsa şêweya nivîsîna çîrokê li bawe bikin ji kîjan cureyê hûn dinivîsînin? Yanî çîroka mişter go bêtiriyê na jî tiştê hetanî ana ka ez bahor dikim go min nivîsîne pirê wê na girêdayî bi rewşa penabergî rewşa berxwedaniyê belkî çend çîrokê yê hezkirinê jî tê de hebe. Cureya nivîsînê bawerim ji çîrokên Kurd didinivîsînin, çîroka Kurd didinivîsînin. Wek roman heta anakan min nenivîstî û bi rastî jî ez Hetanî aneka ew cegirê min tune ku ez xwe nêzîkî romanê bikim. Ji ber roman hetanî ku yek xweşik tecrîbak pir kûr li cem çênebe û ez dibêjim hetanî aneka jî ez di destpêka riya xwe de min ez nabêjim hetanî îro Ebdurehman Mihemed ya nivîskarekî nivîskara rastî yan helbestê dinivîsîne helbestvan e ez dibêjim ez hewldanin me hene. Ji ber wilo heta niyaneka çîroka zêde dirêj yan roman heta na min nivîsî. Giş kurte çîrok e. Baş e mamoste ez ê vê pirsê bikim berî em li çîrokek te guhdar bikin. Helbest û çîrok bi çi nêzî hev dibin û li ku ji hev cuda dibin? Ez dibêjim wek ku min got cudabûna êna belkî Di di warê yanî çawa di warê demê de di warê hedes de yanî him dem him bûyer ev hinkî belkî hukm dike li ser mero. Helbest pirrê wêna wek wana ka mişter got dema gotê tê. Ew kêliyê? Kengî gotê ew kêliya gotê divê ku tu jê re amade be te wêna bernede. Belkî çîrok bêtirê na em bêjin. Tu plan dike mijarê avakirina wê. Tu tiştekî dibînî belkî pirrê wêna tu reşnivîsekê tu ji xwe çend gotina te deynî ji bo xatirê ku tu ji bîra neke belkî piştî salekê tu lê vegere. Belkî tu piştî çar meha tu lê vegere. Belkî çîrokek din jî nêzîka wê çîroka te bib wê wê çîroka te îca kûrtir bike. Yani yek ji çîrokê ku nivîsî tê bîra min navê na Herêsan e El Aid. Ew hîn berî belkî deh sala jî bêtir. Wilo bûyerên hebû tiştên hebûn me sernivîsayê na danî ma li cem heta berî du sala sê sala min dî carekê wek sernivîsayê na li ba min. Ez hinkî tê fikirîm tiştê ku dihatin bîra min jê mijara ku min dixwest li ser deynim. Ew jî ez ti carî nikarim bêjim ez ê wela ez ê rabim ji xwe re çîrokê deynim. Na. Ew jî wextek û teqsek û rengek yanî demek jê re divê. Belê nivîsa baş bawer im ew nivîsa ku wextê xwe bistîn ta ta di mejiyê mirov yê nivîskar bimeyî zanibe bê wê behsa çi bike wê çawa ava bike wê balê bikişîn li ser çi babetê. Baş e mamoste niha ka em li çîrokek te guhdar bikin tê kijan çîrokî ji me re bixwîne? Xwedê çîrok hema tiştê gelekî ku aneka behs kir jî ev hewldanê ku her demê ev alanê me ev welatê me ku bê valakirin û bimîne ji kesan re ku Wek ku bi kurmancî dibêjin ne ne ji Xwedê ditirsin ne ji Ebda fedî dikin yanî bi taybetî jî ev yanî tiştê ku anaka ev yanî tayarê bê mirov û ev mesela ku Êrîşkirin ev êrîşê hanê ku dibin her kesî pê dêşe. Çîrok kuro kin hebû belkî yanî bûyera wêna Ez karim bêjim belkî ne 100% bi bes bûyera êna gelek cara jî hat me gişa jiyan kir yanî. Navê êna El Wesfe yî. Yanî weke bi kurmancî em bêjin raçêt. Kerem bik mamoste. El Wesfe Haletu توتر تسود الأرجاء حالة توتر تسود الأرجاء المسيرات تزرع القلق في الأنحاء وترفع درجة الخوف المصحوب بالحنق والغضب قلبها بات فراشة تقوم بجولة صباحية وعصفور يلاحقه نسر جائع عيونها ترصد الجوار ألف أذن وألف عين تنتظر تترقب تتوجس الخوف من القادم. قرع الباب قرع الباب سبقها قلبها فالمرض يقيد حركتها بعد أن اجتازت العقد السابع وتتالت النوائب والكروب عليها حتى تهالكت الروح وضعف الجسد وخارت قواها. وبات الخوف على كل شيء من حولها يضنيها لا شك ان ابنها رودي جلب الدواء الذي وصفه الطبيب لها والحصول على الدواء لم يعد هينا هو الآخر. وصلت الباب فتحته وبدا للاب وبدا للابن مبتسما له ووجه الأم يفتر بعلامة الرضا ويهدئ النبض الثائر في داخلها. مد لها يده بالدواء وامتدت يدها بحنو التقطت الدواء وهي ترغب باحتضانه وضمه كأنها لم تلتقيه من دهر. قال بنبرة رضا وانتصار وعيناه مثبتتان على وجه الأم الذي ارتسم عليه ألف سؤال: أمي جلبت لك الدواء. قطع دوي انفجار هائل قريب حديث العيون والقلوب. غاب الصوت وتلاشت الابتسامة. ثوان معدودة وتجلت صورة الكارثة. تمتم بحشرجة أمي ويده تعانق يدها المفجوعة به. Belê. Ev çîrokaya ez bawerim yanî rastî jî me me gelek gelek dayik û gelek bav û gelek kesê me ev êşaya dîtin mixabin. Mixabin mamoste rengê çîroka te yan jî wilo avakirina wê li gorî min bala xwe da ser Çawa tu dirê dê meselê? Bêtir tu balê dikişînî ser mesela ku ew balkêşî di ew nuqta de tenwîr de bi xala ronîkirinê de. Yani gelek rengê çîroka henin ji destpêkê di wilo balê dikişînin. Ev yek nizanim çiqasî baş bi yan na di kijan tê hesêb ku tişekî bi sûd yan na. Lê bêtir gorî bala xwe da ser çîroka te di dawiyê de te wilo ew balkêşî dikeve dawiya çîrokê de ew xala ronîkirinê. Yanî ez nizanim ez hurmeta min ji her kesî re ku dinivîsîne û rengê ku pê dinivîsîne. Ez xwe bi vî rengî dibînim ez wek helbestê ji go min go ez ne ku hew kesî pispor im ku ez bêjim çîroka Ebdurehman Mihemed wek medresakê na lê Ez dibînim rengekî ji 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 balkişandinê tê de, rengekî teşwîqê wek mesela dibêjin ku ku tê de hebe, rengekî wek ku bi erebî dibêjin tes'îd dramî yanî çawa tê ve belkî tiştekî yanî normal e lê hin bi hin ew rengaya ew sûretaya bêtir ji te ve zelal dibe. Bêtirê na ew bûyera ku tu dixwazî te bidî jî Reng ew balê te bikişîne ser. Yanî ji bo xatirê ku ew kesê ku dixwînî ji ku destpêkê de te gotenameya xwe da tiştê piştiyê nabên wê vala bi. Belkî ev yek ji cudatiyên di navbera helbest û çîrokê, helbest ji destpêkê di bandora wê tê xuyanîkirin. Ew hestê han digihê kesê ku guhdar dike lê çîrok ji xwe rêbazek jê re tê xwestin. Mesela ku Balkişiya herî xurt di xala ronîkirinê de ye û xala nuqta tenwîr de ye. Pir baş e mamoste, niha li gorî nerîna te alavên çîroknivîsê ew alavên peywîst gerek li ba kesê ku çîrokê dinivisîne gi çîrokeke baş binivisîn çi ne? Bêjim destpêkê yanî her kesê ku ji xwe ber ve rabe bê çîrokê binivîsin ya zê helbestekî din ya wilo ew kî wê nebe ji ber ku çi yanî her kesê. Mamoste telefona te dikeve? Dubare dembaş guhdar û bînirên Bûyer FM em xeleka xwe berdewam dikin mamoste Ebdurehman Mihemed Mihemed mêvanê bernameya Şevhestê mamoste me behsa alavên ku gerek li ba kesê çîroknivîs hebin ta ku karibe çîrokeke baş biafirîne. Te behs dikir? Belê. Yanî çîrok destpêkê jî yanî her kesê ku ji xwe ber ve rabe bêje çîrokê binivîsinim an jî helbestê binivîsinim ne karekê yanî. Eger ku nivîs bû kar ew dibe wê demê tiştekî din yanî. Ji ber tiştekî xwelakariyê tiştekî em bêjin hîwayetê tiştekî hizirkirin e. Ji ber vêna jî kesê ku binivîsê divê ku destpêkê gelekî xwendina wî nahebe, gelek şopandina wî nahebe, gelek em bêjin danûstendinê wî nahebin, mijî vekirî bi ji ji hemû çanda re, ji hemû kesê re xwendina wî na da em bêjin lêkolîna wî na gelekî hebe. Çi qeysî heger ku yek yanî em bêjin mejiyê xwe vekirî bi xwendina wî na Danûstendinî na bi kesayet na pir re hebe gelek mijar dîtibin em bêjin ne hema heta ne ne wêjeya em bêjin em kurd in ne wêjeya kurdî tenê bixwînin. Wêjeya erebî em karibin a frensî bixwînin, a rûsî bixwînin, a îngilîzî bixwînin yanî wêje ji hev dû qut nabe belkî pirê zimana be bi gelek hawa be ema wêje wêjeyê bi kîjan zimanî be bi çi hawî be û kesê ku binivîse divê kesekî ku Ji xwe piştrast bi ku tecrûbe ku wîna hebe ku di eynê wextê de jî her nerînê jî qebûl bike. Ne ne ew nerîn jî ne ke her kesî gora bibe rexnevan lê kesê ku zanebe bi nerînê wana jî sûdeyekê jê bigire wê baş be. Pir baş. Demek nivîsandin karînê ne kar e. Yani erê karînê divê karîna mirov hebe ta ku karibe binivîsîne. Baş bi wêjeya derdor jî zanibe, wêjeya cîhanî ta ku karibe tiştekî li wêjeya xwe jî zêde bike. Ne heman çand, heman çand tê nikaribe bêtirî ji wê çarçoveyê jî derkeve. Ev rastî yanî min got xwelaqkariyê heger got tiştê ku kesê berî te got danîbin got te jî newre danî dubare kirine. Di ku de yî wêje bûn got tu tiştekî nû deynê got tu tiştekî nû pêşkêş bike ji kesê. Te ji xelkê re xwend got tu karibe yek jî piştî te bê tiştekî nû got bixwînî. Bero yanî tiştekî zêde bike a rast ew e. Pir baş e mamoste niha min behsa karîn û karîn û nivîsandinê dikin. Ji xwe tevî ku tu bi zimanê kurdî dizanî lê ta niha jî te ew maf nedayî xwe ku tu raş pênûsê û şêweyekî ji şêweyên nivîsîna wêjeyî tu bi kurdî binivîsîne. Evaya belkî carna di birexne jî û ez vê rexnê jî ser xwe qebûl jî dikim yanî ê demeke ku Wek mafekî jî wek tiştekî ku yanî rastî pêwîst e jî ku mirov bi zimanê kurdî deyne bi taybetî jî kesê ku bi yanî ku kurd e bi erebî jî nivîsîne rêz û hurmeta min ji ji zimanê erebî re ji her kes û dostê ku ku ereb jî em hemû birayê hevdû ne em hemû bi hevdû re jiyanekê jî dikin bi taybetî li vê derê lê rastî jî mesela nivîsa kurdî Her cara ku ez tîpekê bi zimanê erebî datînim, ku ez helwestekê datînim, ku ez çîrokekê dinivîsim, ez dibêjim xweska ku min karîba bi zimanê kurdî jî min danîba. Hewldanê te hene mamoste? Bi xwedê hewldanê min ez bi rastî bêjim yanî zimanê min î wêjeyê nîne. Yanî du astê kurdî me xwendin. Em baş fêrî nebûn. Ez karim bixwînim. Ez karim binivîsînim tiştekî ku kin be ema ne zimanê wêjeyê. Ez hewl didim ez bi ez Yanî avaya ji min re wek Di pêşerojê de. Ez nabêjim xewnekê, xewnekê ji ber xewn gelek jê nayên pêkanîn lê ez ez hewl didim ku zimanê kurdî jî ku rojekê ji roja ez karibim helbestekê jî an çîrokek xwe jî bi zimanê kurdî bixwînim wê çaxê wê kêfxweşiya min î gelekî mezin be. Înşeallah mamoste. Em berhemê te bi zimanê kurdî jî bibînin. Ji xwe hewldan dema ku girêdayî be bi xwendina bi zimanê kurdî, berhemên bi zimanê kurdî dem wê bê xwestin wê mirov bigihê radeyekê wê karibe îca bi kurdî birame û wan ramanan li ser kaxezan binivîsîne. Pir baş e mamoste ji xwe dema me jî hindik dimîne. Bi kurtî dikaribî ji me behsa ji xwe nêzî 10 sal di karê rojnamegeriyê jî dike. Em di derbarê vê ezmûneya te nas bikin mamoste. Yanî karê ragihandinê jî û karê wêjeyê jî belkî cînajê hinkî bero belkî dûrî hevdû bes her du ji hevdû tekmîl jî dikin di eynê wextê de. Çawa ragihandin kare bi piştgiriya em bêjin piştgiriya a wêjeyê bike ku wêna bide pêş û belav bike û bigihîne her kesî jî. Di eynê wextê de jî di warê wêjeyê de jî çiqasî ku yek dagirtî be ku xwendina wî pir be lêkolîna wî na pir be di warê rojnamevaniyê de jî kare bêtir Em bêjin gotarekê deyne, go raporekê çêke, go xeberekê bide, go tiştekê nûçeyekê deyne. Ew jî bêtirê na bandorê lê dike. Ji xwe belkî di rapora we de jî got ji 2014 de destpêka 2014 ez tev li rojnameyê bûm û di eynî wextê de jî em ji kesê Rojnameya Ronahî. Rojnameya Ronahî û ji bilî Rojnameya Ronahî min karê rojnamevaniyê nekiriye. Belkî wilo cana li ser malper ma malpera hinek nivîs û ma nivîsên me hene. Ema bê ji destpêka ena ji 2014 de hetanî roja îro ez di rojnama Ronahî de kar dikim wek nûçegihan, wek edîtor, îro roj ez di rêveberiya wê na jî de me. Rastî min xwe di Ronahî de dî û min xwe bi Ronahî jî dît navê Ebdurehman Mihemed heke. Tiştek hebe di riya Ronahî re yek ya di jî Yekîtiya Rewşenbîrê Herêma Cizîrê. Ez ji kesê destpêkê ku ji kongreya ewil de û ji damezrandina wek ku we jî kerem kir we got, Damezrandina Yekîtiya Rewşenbîra dijî ew jî derfetek pir mezin bû ji min. Ji xwe salekê we karê hevserokatiya Yekîtiyê jî. We got ew bû baş bû te anî bîra min. We got hevserokatiya Yekîtiyê ji 2016 de rast e 2000 bes demeke kurt bû nêzî kêmî salekê bû ya nêzî kêmî salekê bû jî. Ez hevserokatiya şaxê Qamişlo bûm ne a giştî. Erê. Lê di wê demê de ji ber ku ez endamê rêveberiya a Ronahî bûm jî yanî di sîstema em bêjin a. Hundirîn dijî çênabû ku yek û ji mir jî gelekî zehmet. Dijî yan bi hevserok bi yan jî karê rêveberî bike. Yan cîgir bi nabe. Ji ber wilo dijî min xwest ez nikarim her du kav hev dûr bikim û mamostê me yanî li gor ku min xwest wilo qebûl kirin. Lê ez hîn jî endamê Yekîtiya Rewşenbîran im û ez çalakiyê ku hebin, karê ku hebin ku ji me tê xwestin jî li gor derfetê ku heyîne. Û carî jî ez dubare dikim, hevalê me Yekîtiya Rewşenbîra jî gelek dama ji me re hebû. Wek sazî jî, wek heval jî, wek mamosteyê me jî. Û ji xwe rojname yanî ew malbata min î mezin e ew jî ew gelek derfetê çêbûn ku him yanî em xwe bigihînin ji derve jî bi kesê ku ji derve re jî û him jî li hundir jî ku em hinkî bê naskirin û em Roj bi roj jî karekî nû roj rojane nû dibe yanî meriv jî pê re fêr dibe. Belê ji bo em bi bîr bînin jî ku di rojnameya Ronahî di qurçenivîsek te heye, zawîk te heye. Qonceknivîs sê sala nêzî sê sala navêna min zakir li tarîx bû awaya me tê Ta niha berdewam ew zawî? Na mixabin me sekinan ji ber karê me hinkî Zêde bû, nêzî sê sala ma, nêzî 175 kesayetê me ser wana nivîsand, yek kesê ku mixabin hinkî hatin wek jibîrkirin. Bandora wana pêtirê bandora wana li rewşa wêjeyî û a yanî a wêje û hunerê hebû. Ji xwe ji ber wêna jî piştî demekî ew pirtûka xwe ew min derxist Ewraq Kurdistanî ye. Ew 93 kes wana me hilbijartin me kir wek pirtûkekî da ku li ber destê her kesî bikaribe sûdeyekê jê bibîne. 93 kesayet ji wan kesên ku di qurçenivîsê dihat hatibû nivîsandin di berhemekê de. Me 93 kes ji wana hilbijartin yanî wek bêtirê na ê yanî nabêjin yek di ser yekê re na bêtirê na yê ku destpêkê de û yanî me ser wan danî bû û bêtirê bandora ana hebû. Pir baş e. Mamoste dema me hindik mayî lê ez dixwazim di çîrokekê din bixwînî li ber çavê min Lêzana. Lêzana belê. Lêzana min got pir êşê me em kesê derdora xwe dibînin, em miletê xwe dimînin, em gelekî bi wana jî bandor dibin. Lêzana çîroka wêna rastî ji me re hat gotin jî lê bi rengekî yanî tiştê ku ez dibêjim ev çîrokaya rastî ye hinkî çêbû em naxwazin em çîrokê wekê din pişta yê nabişkînin. Kerem bik mamoste. Çîrok bi navê Lêzana yî. Lêzana. نسمات هواء كانون الباردة تعبث بخصلات شعرها وكأنه شجرة خريفية خاصمت أوراقها ويدها الصغيرة تحاول تثبيت بعض الخصلات خلف أذنها بعد أن هربت من قبضة ربطة الشعر الرثة على الحد الفاصل بين داخل الخيمة وخارجها كانت تترقبنا ونحن نقوم بجولة في مخيم واشوكان. تترقبنا ونحن نقوم بجولة في مخيم واشوكان وابتسامة حائرة ترتسم على ثغرها لا تلبث أن تغيب لتنضج معالم مأساة ووجع لا حد له. ما اسمك يا ابنتي؟ أنا ليزانا من رأس العين وهذه خيمتنا. إنها بيتنا منذ سنتين بعد أن أخذ المسلحون بيتنا بالقوة. لا بأس بنيتي، وأين أهلك؟ أمي انضمت لصفوف من ينتظرون المعونات، وأخي وأختي مريضان في الداخل، وأبي شهيد. وكم عمرك وأعمار أخوتك؟ أنا في السادسة، وأخي في الثامنة، وأختي في العاشرة، وقبل أيام فقدنا شاشو. ومن يكون شاشو؟ شاشو صديقي المقرب الذي كان لعبتي المفضلة، جرفته المياه وغرق في الوحل قبل أيام. في تلك الليلة التي اجتاحت الرياح والسيول المخيم وسقطت خيمتنا. أكملت جملتها بينما كانت دمعة حرة تسابق مثيلتها على خدها، تتسابقان على وجهها وتستحيلا جمرتين في قلبي، وتراءت خلفهما صور الحرب والموت والقتل أمام عيني. تجولت ببصري داخل الخيمة البائسة. Tiflanî bi umrul wurûd yeteqasemanî beqaya feraşên mutehalik we ğitaun muterehhil fil a'la we ğitaun muterehhil we fil a'la seqful xeymeti ellezî xiltuhu yehtadir we huwe bilkad yemnau teserruba ba'd الريح والنور للداخل وثمة شق كبير في أعلى ومؤخرة الخيمة بينما غطاء ملطخ بالطين مبهم اللون يجثم في الزاوية البعيدة ولمن ذاك الغطاء يا ابنتي؟ هذا الغطاء لي أنا وأمي وفي أيام المطر نغطي به الخيمة ونتناوب التغطية به معها فلا أحد يصلحها لنا أو يبدلها دونت ما قالته في مذكرتي دونت ليزانا كلماتها في قلبي احتضنت يدها الباردة بيدي وقبلت وجنتها وبينما أنا أهم بالانصراف تمتمت عمي إذا لم تبدلوا لنا الخيمة فأرجو أن تجلبوا لي شاشو آخر. Belê. Ev çîroka Lêzana bû. Belê çîroka Lêzana çîroka gelek gelek lêzan henin mamoste li kampa Serêkaniyê belkî ev çîrok çîroka gelkayê. Mixabin inşallah ku em xelkê Serêkaniyê vegerin Serêkaniyê rizgar bibin. Destnivîsek we heye mamoste dikare ji me re behsa wê destnivîsê bike? Destnivîs ji xwe we jî we di rapora xwe digot çar berhemê me heta hineka hen yek ji wana Ewraq Kurdistanî ji xwe û me got wek ser 93 kesayetayî berhemê di dua Eşq el Ezmîn el Memnûa Ev ê hatin çapkirin. Ev ê hatin çapkirin. Eşq el Ezmîn el Memnûa ew jî helbest e. Berhema sisiya çîrok bûn Muzekerat Xerîq ew pirrê wêna jî li ser koçberiyê û wêna bûn. Ji xwe du çîrokê ji wêna jî çîrokê ku me li ser xelat stendibûn di wê pirtûkê bi xwe de ne. Berhema çaraya ku hatî çapkirin Weda Naskil Exîr û înşallah di dema bê de wê di pêşingaha Şehîd Erekul de jî wê wê bên peydakirin. Berhema destnivîs ez binêtim înşallah wê navê wêna Reqs Ele Cemr bi. Reqs Ele Cemr. Ew hetanî anaka reşnivîs e. Helbestin. Helbestin min baş tê kar kirî. Ez dibêjim naxwazim wilo hewqesî berhemê pir û bi dû hevdû dû û eynê mesela bi na hinkî belkî guhertinên tê de hebin belkî wek dibê tecrîba me jî bêtir hinkî xurtir dibe belkî tiştekî nuh. Heger gorgorê berî xwe be ez çap nakim. Tiştekî nuh ez ê hewl bidim ku tê de hebe. Înşeallah mamoste hêvîdarên di demek nêz de em dîsa jî em bêjin pîroz be bo berhema te yê din. Berî em xatir bixwazin em li helbestekê guhdar bikin. Çi nerîna te? Helbestekê belkî ez bawer dikim helbestek helbestek helbestek. Kibrît. Kibrît. Kibrît jî ev jî diyariye ji bo Serêkanî û her kesê Serêkanî go ji dervî Serêkanî go li hundirî Serêkanî go li muxeyematê Serêkanî û xeynî Serêkanî jî ez vêna ez diyarî wana dikim. Belê. Kerem bik. Kibrît. ما زلت ما زلت تشتهي البحر والغيمة تناشدك المكوث ما زلت تشتهي البحر والغيمة تناشدك المكوث كي تطيل جدائل التراب وتتسع الغربة وتتسع الغربة لجذور روحك كي ينضج ملح القلب كي ينضج ملح القلب في الصفصاف ويضحك الزيزفون وزيتونها وزيتونها يعلن اللا رحيل عن هذا المتغلغل في الخضاب ما زال نسغ امرأة شرقية يلوح كل غروب يهمس إن النجاة على شواطئ ها هنا على مرافئ الإياب. Saet xweş. Mamoste dawiyê tu bixwaz tişkî bêje me pirs nekir kerem bik. Ez spasiya we dikim destpêkê de wêje helbest çi be dema ku mirov nêzîka çîroknivîs bi çi be ku mirov çi qeysê nêzî miletê xwe be nêzî hestayê wî nabe nêzî êşê wî nabe meriv bi miletê xwe mezin dibe mirov miletê xwe tê naskirin ku mirov ti carî xwe di ser kesê xwe re nebîn. Kesayetek bi tena xwe nikarî jiyan bike, nikar nebibe helbestvan, nikar nebibe çîroknivîs. Destek çep kanax. Xeynî ku ku destek li çep kanaxîne dema ku ti kesî qebûl neke kesek jî mero qebûl nake. Belê. Ev miletaya heqê wîna li mero heye ku mero çi qeys û çi qeysî mero tiştê ku cem mero heye mero bide û zêdî taqeta xwe jî ji ber ku gelek kesayet hene ji me re tiştekî pir pîroz dane ku em jî karibin tiştekî pir ku hindik be jî em incex karibin wê qenciya wana ku heger ku em tiştekî hindik jî jê vegerînin wê gelekî baş be. Belê. Saet xweş mamoste ez îro pir kêfxweş bûm. Helbestvan û çîroknivîs Ebdulrehman Mihemed Mihemed ku îroj Tu bûyî mêvanê bernameya Şevhest. Gelek spas ji bo te. Gelekî spas ji we re jî û ji bo her kesê ku li me guhdarî kir û li me temaşe jî kir. Belê gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.